Tá tradiisiún an láidir don bhosca ceoil mo chlán hain mo hín hena ar nélas ó muirithe an bhosca ceoil, hain mo hena ar Thosaigh Riordáin an bhosca ceoil, agus hain mo antín benachtéile Éigse Dhiarmuidín an bhosca ceoil leis. Stocha bhí anagrá going sa bhile den ceoil. Bheadh níos mó áráníocht ar an sean-nós ar dúis, bheadh annach chud ceoil uirlis le clos leis. Seinan mo gur harachas mo gur fuachar fad uirlis sí agus mo bháthas meachair mar sin bhí ceoil timpplair a gcónaí. Tá sé dechar é chuir a bhocail an áireach, náirí tá sé go deas an taintas áil ó Rinne go bhfuil fis a céirdeacha i lein cheoil, agus tá sé go deascúil an tardáin a gomsa níos mo cheoil a roiint le daoine.